Hocam, biri tırnağını duvara sürttüğünde çıkan ses neden dişlerimi kasıyor? Bu ses seni rahatsız ediyorsa yalnız değilsin. Aslında çoğu insan benzer hissi yaşıyor. Çıkan ses kulağımızın en hassas olduğu frekanstadır. Bu yüzden de beynimiz bunu tehdit olarak algılıyor ve kendini kasıyor. Çenelerimiz kasılıyor, işte dişimizi sıkmaya başlıyoruz. Çünkü çene kaslarını yöneten sinir kulağımızla komşuluktadır. Yani vücudumuz aslında bir savunma tepkisi veriyor. Birçoğumuz bunu garip olarak görse de aslında bu tamamen normal bir durumdur.